Dostlar, assalomu alaykum. Hurmatli YouTube ko'ruvchilar, hurmatli mekandashlar, Soquluqdamiz. Soquluq mal bozorindamiz dostlar. Bugun hafta kunida ishanba 15-noyabr 2025-yil. Chebulsi Soquluq rayoni Soquluq mal bozorindamiz. Bozorning taq o'rtasida turamiz. Sizlarga birinchi chiqarishda qo'y, echki, uloq, qo'zi, qo'chqor berchetdan tartib ko'rgazam. Like bosib qo'ldingizlar. Kanalga qatalgan unutmangizlar dostlar. Reklamалық қызматы номері 777 84 96 48. Biz hazır çarba qo'ylardan başlayaq. Assalomu alaykum. Qo'chqorlar var ha? Bu yil qo'chqorlar ha, buzganmi o'sha? Qo'zilar ha? Qanchadan bular? 16 satıldı o'sha. 16500 dan satılib ketdi o'sha bular. Bular narından kelgan emasmi? Ko'ldan keldi. 16,5'dan ketibdir bular. Ya o'zing narından kelding. Tak, bular bo'sh emas. Tak, bu qo'chqordan boshlaychi. Shef, qo'chqor qancha? 80. Tak, 80 ming bu. Qancha tish bu? 2 tish deydi menga do'stlar. 80 ming ekan. Bu liniyasi qanday bo'lib qoldi? Liniya var. Parametreci. Birinchi negenimiz. Kulak 20. Kulak 20 ha? Var. Жақсы. Kulak 20 deydi. Bağı 80 ming. Şöf, assalomu alaykum. Urg'achilar mı? Var. Qo'y bular qo'zilar. Tak, bular qanchadan? 35 mingdan deydi menga do'stlar. Tish buzalakda o'shalar. Al qo'ylarchi. Yok, orada qo'zilar. Bunlar qanchadan? So'g'ili? Bunlar 25 deydi. Urg'achilar ekan do'stlar. Vaga bular qanchadan o qo'zilar? Qo'z. Sizniki? Çok. O 3'ü 70'ten mi? 1, 2, 3. O kiçinesiçe. Kiçinesi 50 deydi dostlar buna gel. Onda olan qo'chqorlar svetke. Kunga çağılıp yaxşı bayağı olmayadi atla. Onu gördüğünüzler qo'chqorlarda. Teziledi. Tak, buların tişleri qanday? Tiş buzalak mı? 7-8 ay. O kulağı 21 çıqat qo'ydi mi? Mana. Quloqni qarаңыз. Kichkinasi 6 ay. Olar 20 çıqat. Mana gel. Quloqlar 20. Svetni ko'rdingizlar mi? O 6 ay ekan. Olar 7-8 aylıqlar. Quloqlar o'zina jetib boradi. Bularning liniyasi bormi, yo'qmi? Var, liniyasi men ekan do'stlar. Bu garbanos. Mana. Garbanos, svet. Tak, bularning quyruqlarini ko'rgazayinda. Opa, mana. Qo'lda jasalganday tep-tegiz ekan. Ko'rdingizlar? Razrezlerdi. Aça quyruq. Mana aka. Tak, bularning bahası qanchadan dedingiz? 70'ten. Tak, o 70, bu da 70, o kichkinasi da 70. Bu 50. Bu 70 ekan. Yaxshi, buna aka do'stlar. Onda olgan. Tak, do'stlar, tölkö çalasızlar nomer 0501 405 407. WhatsApp yo'q deydi, primoy çalasızlar buna aka. O 4 qo'chqor, qo'zi qo'chqor var. Srochna sotiladi. Bularning kemi var, dastavkasini uyushtirasiz. Kemi bor deydi, dastavkani uyushtiramiz deydi do'stlar. Yaxshi. A bu svetli qo'chqor qancha ekan? Al, sizniki emasmi? Satılib ketdi. Qancha ekan? Oho, bu quyrilib qolibdir. Bu qo'ylar kimga qaraydi? Sizga qaraymi? Assalomu alaykum. Qanaysiz? Qo'ylar qanchadan bu svetli brendlar? Brendler 45 mingdan. 45 deydi. Tak, bularning tishlari qanday? Tishlari 4 tish, 6 tish. 4, 6 tishlar. Gigant ekan ha bular. Bo'z emas. Bo'z emas, qisir. Qisiri. Jemde turgan. Jemde turib turma. Kemi bormi yo'qmi? Qancha so'radi, baho berdik ular. Жаңаля geldik. Жаңаля keldingizmi? Başladık. Tak, 1, 2, 3, 4, 5 baş. Qarasiga qarabay. Qarasi qarabay. Qarasi qarabay. Sevmese mal başka var. Başqa baho ekan.
Qanchadan berasizmi? O'sha bahasini mi? 45'ten, 45'ten. Neymi? Jol kresini asması düşüyoruz. Yo'l kiresini tushamiz deydi do'stlar. Mana. Yaxshi, nomer qoldirmaysizmi? Yo'q. Jo'nla sotasizmi? Ma'qul, sodangiz bersin. Tak, mayaga kiraylik. Mayaqda neler bor ekan? Shefter, assalomu alaykum. Qandaysizlar? Sog'lig'ingizlar yaxshimi? Bu gigantlar qanchadan? 65'te. Ular 65 dan. Mana aka. Ular qancha tush qo'ylar ham? Qo'chqorday qo'y. Qaysi mo'l va? Bu ikki tish bo'lsa. Ha, bu ikki tish. Bular qancha? 65'te. Qo'zi da 65. Qo'zi erkak urg'achi? Urg'achi. Bu uzun ekan ha? Arashamni limuzin ekanda, bu qarangizlar. Bunday bo'lgan. Svet. Yaxshi. Nima aka? Shunday bo'lar. O qo'chqorlar qanchadan shef? 55. O svetni qarangizlar. Mana. Bu tish buzilakda shu qo'zlarda bular ha? 8 oy. 10 quloq qancha ekan? 19-20. Bunda bo'lgan bolalar do'stlar. Ko'rdingizlar? Ammo gigant qo'ylar kimniki? Sizniki? Qanchadan so'raysiz? Ha? 80 ming. 80 mingdan. Bular tishlari qanday? 30 işte. 6 tish. Qancha boshda berdingiz? 4 ta va? O, qizil jiplar ha? Mana. 6 tish bular bo'z emas. Bo'z ha? Mana. Bozor qancha yotadi bu so'radimi? Hozirla keldingiz sizlar. Onda bo'lgan bolalar do'stlar. Ha, bu jundular kimniki? Sizniki? 70'ten 70'ten. Voy, shu qo'zi. Ortalık. Qaysi? O qo'zi ekan ha? Qolganlar-chi? Arkarı 85'te oldu. Qaysi bu uchovlasiz-ku? Bunlar üçü. Bular 70'ten. İki tiş bir ölçü kozu. Birisi qo'zi, biri ikki tish. Eko iki tiş. Ha, ikki tish. 70 mingdan deydi. Tüs. Quyruqlar ochiq ekan. Ha, bular qancha ekan? Bilmadingiz? 85'ten. Bular 85. Ularning tishlari qanday bo'lib qoldi? 4-6 tishlari bor. O, sizlarniku? Qanchadan bular? 85. Tak, bu qo'zilarmi? Ha, bular 85 dan. Bular tishlari qanday? 2 tishmi bular ha? Ol 4 tish deydilar. Bunda 2 tish. Bular bo'z emas. Bo'zlar ekan do'stlar. Mana qanday qo'chqordan qochgan endi bular? Blandinning bolasidan qochibdir. Mana quyruqlar. Onda o'g'il svet moshina. Bular magazinskiy bahasi qancha voy aka? Magazinskiy bahasi. Bere turgan jeri. 75 dan ha? Kuruk. Ro'yinsa yo'q bu shun. Bo'lmay qoladi qanday bo'lar? Birden 2'den alsa 80 'den. Bir 2'den alganda 80 dan deydi do'stlar. Mana 1 2 3 4 5 6 baş ekan ha? 6 baş. Nomer qoldirasizmi? Aytыңыз. 703 54 21 20. Do'stlar chalasizlar buni. O 6 baş. Yo qancha ekan bu qo'chqor? Shu urg'achi-ku? Urg'achi ekan. Qanchadan bu? 15 lira otam burgaçında. Mozni 15, narxıcha? Bu 21 lira otam. 21. 15 21. Yo'qotang urg'achi ha? Urg'achilar do'stlar. Ha, mo'larcha? Ular kimniki? Ular neyisi yo'q ekan paqa. Bozor alami degan. O qo'chqor qo'day, bu urg'achi, o qancha ekan? Sizniki ular. Ya shef, qo'chqor qancha bu? Shalpan quloq. Ha, sizniki emasmi? Bak, bu meniki emas. Shalpan quloq. Chorva qo'ylarni tartib men so'gat kommentariyda. Chorva qo'ylarni ko'rgazaymi? Oho, assalomu alaykum aka. Qanaqsiz? Yaxshisizmi? Urg'achilar bor. Assalomu alaykum. Sen yaxshi? Urg'achilar bunlar. Büt bor urg'achi. Bu yerda 5 bizda. Ta qanchadan bular? 33 mingdan shitir.
Шытырға 33 мың. Магазинский бағасы. İşte çöt değil mi? Кеми бар да. Kem olur. Доставканы ұйыстырасыздар. Dastavka Liboy mamlakatga Liboy жаққа dastavka qilamiz. Өзбекстан. Асаны Өзбекстан алған. Liboy жаққа dastavka qilamiz. O'zbekiston. Граница жауап болып қалса қандай? Granisa javob bo'lib turgan bo'lsa ochiq shaqti bog'lab turaveramiz. Анаке, көрдіңіздер ме? Бака сөйледі. Ha O'zbekistonlik tuğanlar aytganda oyog'ina mamma yo'q. Мама жоқ. Мына. Бұлардың эми линиясы барбы, жоқ па? Liniyasini Билбедік бе? yo'q. Liniyasi bor qo'y, bundan общественный жерде айтпайлы qo'yaylik. Общественный жерде айтпайсыз. Жақсы. Эми 33 мың кеми бар дедіңіз. Buna. 5 5 екен. Жақсы, номерді айтыңыз анда сразу. Kanallarını ayt. Ulan. 707 707 87 97 Aha. 11. 11. Нарқы қау қанша? Ular Олар 50-ден екен. Чөс. buna. Ол. Мына үшеу екен. Олар 50-ден. Ол 1, 2, 3 нарқы үшеу. 50-ден. Ассалаумалейкум. Қандайсыз байка? Жақсы ба? О, ақ қойлар сіздікі? Қаншадан бұлар? 16'dan da otağız Kuruk oldu 15'ten veririz. 16'dan. Құрық болса 15. 5 еле бар. İyi 5 ile var. Олар тиштері қандай болып? Yaş koyulur. Жаш қойлар, а? İyi. Так, боз емес. Boz var. Боз, а? Сойғанға жарабайды. Жарайдан bir ay öyle oldu da canlı çıkan. Adem şır koysa dile. Мен сойғанға дағы еле баға емес. Көтті емес екен. Қаншадан дедіңізде басын? 16'dan da otağız. 16'dan. Esli optan oldu 15'ten veririz. Оптан болса 15-тен. Мына жатқан қозыларша? Bunlar da anda 2,5 var 15'ten. 10. Бұл 10 кішінесі. Ama çarba koylarçı. 13 çarmında. Олар 13.500'ден. Тиштері қандай болып қалды олар? Тиштер төгерек тиштер бітті. Толық тиштері. Төгеректер. Мына достар. Олар эми боз қандай болып қалды олар? Боз да болса керек. Ол мысалы боз ұқсайды қара. Qo'chqordan ham tosh emas da bu achchiq. Точно емес, а? Жақсы. А бұлардан қандай количество бар ма жоқ па? Бар количество. Олар негізі жемге таштағанға да олар. Жемге Жемге таштаған. кіргізіп қойып 100-150 başka çeyim var. 100-150 башқа чейін болады екен достар. Мына. А бұл қозысы ме олар, а? Bölük pişini. Қаншада отты екен? Егіз қозысы ме? Büyütkemiz var. Так, мұны білмейміз дейді. Олар да ошондай эле баға? Büyüt o şu 13 çarmından. 13 Esli çarmından ottan 500. boldu. Kalsita gövrek alalım size bir 50 baş 100 baş alalım size süleşiyoruz. Сүйлөшөбүз, а? Жакшы. Менен сурайсыздар номерди айтабыз. Айтып коюңуз бир азыр. 0500 0500 21 21 90. 21 90 достор чаласыздар анда. Так, олар сатылды го дейм, а? Satıldı. Канчадан кетти? 33.500'ден. Булар боозорбу дейм, а? Боз. Линиясы да барбы? Ана линиясы да бар екен достар. Онда оған 33.500'ден кет. Штыр деп санап алатын. Ақша. Көрдіңіздер? Бұл жашап қойған қанша тіш екен? 8 тішке чейін. Ол бойлар 90 пилот сағат қодай ма? Яқта чоңдары бар екен. Ассалаумалейкум. Сіздерге? Так, есі жоқ мына қошқар. Тек бомба қошқар тұрады, есі жоқ. Так, уақытта чоң қозылы қойлар бар екен достар мына. Ya қозылы қойлар кімдікі? Ya. Так, бұлардың есі жоқ. Мына. Чоң гигант қозылы қойлар тұрады, есі жоқ бірақ. Еткі кімдікі екен әм? Ya şef, assalamualaikum. Qandaysiz? Selam. Bu bilyashin jeyip turdi bu qo'zlar, ha? Bu yerda erkak urg'ochi. Yok, tamam qo'zi qo'chqorlar. Bari qo'chqor, ha? Qanchadan bu? 15 yarım. 15.500'dan. Qancha baş? 24 baş. 24 baş deydi dostlar buna. 15.500'dan. Erkek qo'zlar. Onda olgan. Bu yakta yetkiler. Yetki kimdeki?
Ешкі қанша екен олар? 6,5. 6500. Ол ара қанша? 100 мың. Рона. Қанша тышал? Жоқ, қозы ғой. Қозы? Ал ол сол шетте тұрған. Қайсысы? Ол арзақ қара. Қызыл бі? Ал шишектері. Ha? Шишек. Шишек? Мощный екен ұрғач оғандар. Тетіге артын сұрғачы да? Нарық ұрғач. Ол ұрғач емес па? Шишектер. Ал серийчі ма? Қозу бі? Көк бі? Көк 19. Sevimsizler. Seviniz 19. Қар ма? Жоқ. Қорғылар жақты көрдік достар мына. Эми розница жаққа өтейікші. Қозылар сұрайықшы. Ассалаумағалейкум. Қанша жігіт қозылар? Кішінекей қозылар екен. Я. 13 ұрғашы еркек. O erkek onu Екі ұрғашы біреу еркек екен достар мына. Ne oldu? Қанша ассалаумағалейкум айка? Ұрғашы еркектер mi var? Var ұрғаç. Bir erkek. Біреу еркек, қалғандары ұрғаç. Қаншадан бұлар енді? Urgaslar 22 sene sonra. Ұрғашылар 22. А қошқаршы? 35 de atalım. 35? Құлағы шалпаң екен да? 80'in ne veresin? Не береші екен мына 80. Жоқ 20 шығып қалады екен құлағы да. Ондай оған светтер, мощный бренд екен. Так, шындай бағалар достар. Ешкілер қанша екен? Вот теке? Ешкі? Çoğun екен да? Қанша ол? 15 tane to. Екеуі 15-тен. Bak 6. Улақ 6, тоқалшы. 12. Бұл 12. Мына. Бұл ақ саған бай қандай бұл? Sağım bozulgan abi. Онда болған ешкілер. Етке қысыр дейді. Ette öte katlı. Өте. Сemiz екен. Онда болған ешкілер. О, чоң ешкі екен. Sazattınız abi. Buna kadar. О, чоң, теке ешкілер екен. Жақында тойтым сода қылайлы. Жоқ, мен мұндан кішкене молдаларды 40-тан саттым. Бұны қаншада атасыз? Бұны 50 деп атам. 50 мың. Hazırla. Semiz mi, boz mu? 50 сұрап атам, 45-ке беремін. Beresi 35'ke. Mına ke, koy. Semiz top toğalı var. 35'ke beres bilip soda kıladı dostlar. Tak. Şef, oğlar urgaçı erkekler. Kaçadan bu var? 40 bin lira. Koçkorça? 60. 60 deydi koçkor. Şuna gel. O Şvets kimdik eken? Şvets kimdik ha? Koyun kança var eken bunlar? 50 bin lira. Ekoy 50 bu koçkorça? 50. Bunda 50 deydi. 50 bin lira. Koçkorlar. Koçkorun kança jigit? Ha? 30 bin deydi. Bu kozu tişi var mı? Ya buzlu tiş. Yaşı. Kozu, he, жақсы düşünmeydik ha? Kozu. Kozu koçkor. 30 bin son deydi. Ama o kozular kança ekan? Kançadan aldыңыздар? 20'dan. Mına, urgaçlar ha? Urgaçlar. Bazar alamı deydi. Bazar alam YouTube'da. Mına ke dostlar. 20'dan aldım tur şu. O ak koçkor kança ekan mı ekan? Ha? 60'a bir versek. Emin surak köttem. Ak koçkor kança ekan? Yok 35'ten de otur. 35'ten bire indesem bu 35'ten. Kaynım arzan zor oladı deydi. Tak. Bunlar ki kozlar. Ya bu kozlar kimdi ki? Kaçadan? 25 bin lira. Bu brandler kaçadan ekene? 250'den mi? 500 bin lira. Bulup kalmaz mı? Bunlar linyası var mı? 80. Numara bunu çıkarlar. Mой внучка 80'deki. 500. Осы видеоны аяқтаймыз. Лайкты басып қолдаңыздар. Каналға қаталануды ұмытпаңыздар. Рекламалық қызмет номері 777 84 96 48.